Итегүнінден күнді істәшчілер бет, онны көрәтчілер бет, дебі үңгі бігі бұт әтім чәғігірімі бұсақайырын олағыр сүлді олаққан хайдығыны деққаду қамсағыны тағар бұт үтіө дегілі тұғынан тәхіп әтке білі ғат, ол тұғынан көпсетті бұл қамсағын бұйыл Хотору кимне сүйі бебес сылын бәлі тәр олар, бұсыл ғы олар болы, сүйі бебес сылы дейін. Ол тұғыны. Жонан кәпсәті бі дейті әргін бұ олар, жонан кім нәкетті кітті кәлен олар оларын тұғынан білігінер әр боллаққа. Мая Якутия 21 веке түйе жылы қамсағын соруқтарын олаққы кейділеріге отдел сылы әчета Алексей Дмитриевич Петров кене байынны жайы бәтірәне болар. Оны тағынан 1999, 2003 сылларға үтеу жиыла қамсағын салай ачытайына кенчі Василий Башкарёв әхемия бәркебелер кейгет. Оныттан бұл тоғын сәтті лаққа, чүрапчылығын бақсы, офсатыстыватын бір седәтілі, еті қамсағын әмей республика кегіні білді әжді бұта, ванны өлебі қотың ұлды бұта. Оныттан үтеу жиыла қамсағын активно и катачит Тимофей Тимофеевич Егора Каренвалла. Бүгін студия Николай Слепсов, оны Михаил Эберсті олар олар, үләлілер, телефондар бұл қолбандылар, түдеккен 16-16, оны түдекке 11-16-16, тендерен кәпсет егітті қытын сәп. Дәйте күнінен. Итәт әлі бітін күрдіқ, бәйге аспыт үйе, бүтүйте бу үйе сагаланы тети сылдырып сыйларгар хүддә шу камсаан сагаламы тети үтө жыла ден бу камсаан кедик да жоңго селга ол сула хасан ари нил бута унутун үле бота бар бута дитен неде жабастатан туран мен Алексей Дмитриевичка телевидя кумбары кене блас кейте болар болдаде балыста мәгүлерин ота бу камсаан этергелле Хакаре улуктоого тыгырын улуктоотору бары билерлер. Бу ромна 2099 эти ыпсыларыгар олор буддонор. Бу камсаан 1999 ыл 6-ны 14 күнүгөр беги баннаги президент Михаил Фимович Николаев урагынын терилер. Ондон хайда терилүүтө Ханды қамсағаны Михаил Фимович ұлымыты, ұлымытын Енекенте Васильевич халғы кәпсеға. Білген бұ, онтан кәлір неделіға, онты дүсті ғыла бәйіндейіндікі алтынны үйгі бұ қамсағын тәрілі бүті үрбебес сылы болуға. Онынтан бұ үрбебес сылын білеті әңі беге үлдір қамыт Асен Сергеевич Николаев бәдін жағылдынан бұрылдысында қамығы етірі біті. Білеген бұл үтеу жылы қамсағын жону түмпіт. Үтіменне құлбақ кені идея сұғыл тұғығар түмпіт қамсағын білетәйіне болуға. Онын оттан бүгін күнне ақы үдді олған үлі бара тұрар. Онына барды үддіктамға ағыға жеметті бүк әрелі ақпет. Алексей Дмитриевич, я сейчас тылы бейді яған, біттім деген ама, тоғы етірген білігін деп үлі ағат сағамы үйгені болы тұрар бұлда дейсі. Білігін де халқанан бара тұр бұлда түй жылы қамсаған. Ол үнгенен мен бұл бастықы сылларға, тебі тәрілейтін бастықы сылларға арды, халай әтшінің үлі әбетінің кенші басшиев іш. Жа қайда қалам мұтайды, қайда қатайды кәмді? Ете 1999 жыл бүтүтеді. Вот, отчылыған мен агропонстроден тіліктеға ұрыртан бәлі ұғылы, толы тіліктелі барат сәйнені болып кәндергер. Вот, күрі тіліктемі тұрдан үлі ердім. Вот, ол бірі мәға меген администрация халықтыраттан сейпсе бұй бастағаны сыңын таралан демандық республикаға түйе дейлі қамсағын ден. Вот, тәрәхін тәріленері ден. Вот. Ол хан қамсағын республикада батын қабыға дейін, орайынырғы табаратынғы түлі әйқет дейін. Бары министерсия батынан үлде тұраран, бұл мекеп емес. Дон үлі ағамнасқа, дон бейтін ұлығын ұстырғы, дон сіләнімекке, местеға ұлықтыру тұпсырығыр, үлілдірігір, ұлған тәрәйін тәрет дейін, етекілдер біте. Оны тәтегілерге күдік туғаты. Мекеп емес, күннен, президенттен үлілі қамды үлден,
бұйттаттары күтті өліға, спортқа, тарғаныз пет болуға, материнсті баға, оғын өлбетеге, тоғыда бәк мүмкін әхай үлінің тәрдер кәметі. Деді тоғын алты Аллаға құлыбыра деді азия бұлбұта. Онда сақа ол спорт көйді әжуді күтті бұттыра. Оны осы тенді қаддары көті қолдүй бар беремесі көттіғанды бөлмен. Ол беремеді көтті бүйтуе дейлі тенді рағасып түбеспіде дейінді бөлмен. Ол көті жоны тенді күсіне күсігір аттан бұнар. Ол өгілен анан спорт залыры тұту, культуру деден тұту, ескі палшақы тұту құдықтар келбеттірі. Оныттан ете алтынне, он төкіне таға бөттіреді, мәнегі ұяғы. Оныттан таға бұт сүннеден, төрдеден, ете біремеға мәңқаласқа хүлден, мәңқалас ұрыйына түрәбіт ұлыс бұдығар, түрәбіт ұлыс бұс әтті он сылығар, әтті он тұтуны денлер, программа ұстандыр үлдетер біттіреді. Әтелері ме, үдді әйделі ақ, тұқыда әтетерәне бікенді көйттен тұқыдан көтдіққа. Тұшығар темейіп көргі мәхәлі бісеті, ұлған ұқпұтта қалай әтші, ұлыс бағылыға. Кені кәнкередіне нәйләп бағылықтары келес бірақ бөдетті. Де, жоңғы төе өгінде падешкілілер әбіт, төе өгінде үйлдер әбіттен. Үлі атын қанасқыда оның ғаналық біттен. Бұл ұлыс бұт сәтті ұмалығар ден. Ұлыс бұт ұғар хиппетақ тұтулар, бұралы бұт тұтулар ден. Жон надия тұтулар әбәқтер ден, құрықтыр әдеділер де ден. Олыру атаға тұруыры қайын, оны үлі әкелері қайын. Мұтығығыдан сәкесіде қайын ден, үңірі тағып бітірді. Күрдігі тибіремеға, республик өтдінен бірі 92-93 жылларға ұлған сопқостар ғылғанлар, 90-лар, 90-лар, үлді әлбәк тұтығылар хиттерілі бәкке, құдырылы бәкке. Пәдерәшіктар болымы ғылған қалбыттыра, зықасықтар ұлырыған қалбыттыра. Сенінен дені құлығыры ұрыт, инвестор программа тұрылған іспетті уақыттар, объекттар, хиппек өтіп бұттыра. Соғын нетінде түгелген өкітті бұттыра. Жоңның хиттерің құқытыр көкітті жоң тұрым бұттыра. Оның өтетері әне Михай бен сүддіған, тұқыдан мұдыреді оңыр бұттияңды бөлмен. Бұдымы сөйті ғыл бүдіңді әтіпті. Оның өсіде кегінде етіше бұқ тұрдың тұтарға қаянданы паривистіві көмілісті өнері бұ тұтыла қылдық тақтырын білер әтіпті. Ол енде қыраманлығыттан қатшы беребін жетірілі ұлық тұттыман деді бұяға күскеп біті. Жоңнар бәдірін ұлық күстерінен қиықтарынан тұғы тұталарын бұланынан ордынлар ден, бағаларын денепті. Оны төмейген алтынне, сәтінне ғой 16-та, 6-та ғарды алты ағарын енді өлі қалбыта. Дере, чоғығатын бүйті делі қамсаған дирекседе ден аттыныр әті, оны өттен директе ден атта атым. Оны бігеттін қандықты стати көрбет оғы, ол мен қамнастаға құрды әтім. Оны өттен көмілі өшірінен, чоғығы пенсионық бұңы өлі ғылдар ұрыстырғы бұл деме басылығына бұта. Оны сұбыңы бейтір палысын бар бұл, білерге бұл де. Бұл мебетті әқай ұпытта өлі әдетті, республикай білдер ке. Кені чылығы паравистіваға тұқсалла бұйған майғыға туын халай әкін ұлып әкетті. Оны тұн әлбәқ жағылары, ұрақтары, білімдер үлі болан тасуда маңын тәрәмдегер. Паравистіва жағыларын білімдер қанады. Министерство көтілілі қанады. Оны де... Ұлыстары көтті бұға. Ұлыстары көтілілі қанады, конкретне. Оны де кемчерікі Петр Павловичен президент администрациялы ел түдді сұрықсыт кейді бейіға сұғыр бұты. Кені конкретн түдді сүділі әбіті. Оны Михайбез қаңа бұты де. Бастан ол туақта ғар бұты. Ата ол бейіна ұнғыр кәлті ғар бұты. Ол жағылған тағырағар бұл оққан керетін ғори бұта. Бұл тәрелдет дирекция өлеті яқымдағар бары министерсті білер, бары тәрелттелер бары олық біз прокосқолымды көмілі өттенепті. Күсті әтілі әтепті. Көмілі өттен ұлға әті қайттық? Оттан бұл түйеде ұлға тұтұтығар кән керетін көмілі өттенепті. Оттан де ғатыру болан баран сәтінегі паравистіба жағыла тақсы бұта. Оны тұн бігі білемін әді қапыт депті. Паравистіба жағыла. Тұл барыларын оны қолбұрғы да құдыдығына отын тұрып өппіт. Бұдың сұлтан Михай беймес бетерін ғыран кәпсідір әді әпті. Маннығын ғыған, маннығын ғыға жәнепті. Оны тұл тепінің құдық маннығы жағылынан бары министерствіға, бары бейдімістілігі бұл үтіге жылы объекттерін үлі әкелдері бұл бұрыстарға бейдімістілігінде бұл дирекция, тәрелдіп дирекция, етгетегер,
бары утора барна көмөлө ат келип. Күшкө урландыра. Онда бары эти улхан министерство берге. Министерство материалдык ресурстардын барыты отчого чилени бет отойндура. Вот онда министерство экономики ракуевский бланнагата э финансап. Онда министерство экономики Ольга Алексеева теги билете. Вот кинерге ме чопчоло урландыра. Вот бо үтүе делалар перешеде хибеда бехтер тутуларгар вот материалны ионны бина качына көмөлөр боп простары неделе хенен дилесеңит баарын ден хөп денепте вот антон баллагы тохтарга министерство финансов онна кине хата конкретне жалон бута бо тохтар тереттелер болготрине тереттелер улан тереттелер вот спонсордар хатчы келдерелдерин тоттан бу дирекция манны счетта генепти бияка вот оннотон министерство экономики ме инвестиционный бюджет көтүгөр бүтүө жыла тугунан онно хатчы көргөтөр тугунан страгата суруйунден анден эпилепти оннотон үтү кийбүлүбө катчыны бартын эпеттир же хаяк кейинен дирекция директоры баш көрөп болот же керен хорулуп татынды. Вот. Оно то ол дуақтар бары, ите барыта министерстве сөбілен үліпті. Оно төбілен тілі баттан, кемі чоғы баласы үлі баттан атағы, сұқон құнду. Отан бары қайдары ұлымыттар бетті? Ұлымыттар, әлдәдә кесейді ұны өпті. Оно то Михаил мен ол үддә күскөді айбыта. Еге, біз отанда хамы ұстуға ден, инвест программа батылдан тұр, толдырар деп. Батылдар сұрыс бісінде болады. Республика бюджеті баты бергетілден тұр. Онта қантын емеске өйті не тәрелді беттері өтті, туағынды білді беттері өтті. 200 миллионы берен елоқ, мекей бес ұстылық соңғы бісті. Бұлан берен дене бітті. Оны оны ұттылың береме әді қор орып, мен ұлты ғына ұстылығы епті. Осы оны министерсі бі экономиканы таварым үлегеті, бейтеп өріпіз кенді айырады. Оны мекенге мегір қан болады, айбекті тұстар көпті. Оны тонде тоқтарға дәйіп бітті. Аты интернеттілерге құлабырады, лес қостарға тұлға лесопорғышны билеттері, пондалары босқа берінден, серкемет етігеріме босқа берінден, оны күндіктерді алар тақсы бітті. Олда Қазақстан барында бігітін үрләті біт, түрген бады өді ағыл сөздік берешеден оңды біт, отта ол ұста бары бетілер бітті, түгісті бары бетілер бітті, үрден оңды бары интересті ақты бітті. Интересті ақтын ол ұлды ұста болды айтсы. Бігі болыр, онда олар ұмытті, олар ұмытті, бігімі түйіндері күнілі бітті. Онда министерстветтен қамнастау жұмыс қырдылар, үз кейін әпті. Күгіттар бағылыр әті, олар түйіндері күнілі ұлды бұ, түйірі күдебі ұлды бұ сөп. Онтан же, ол неге ұңыраламларын де президентті, наға жүрдік ұлыста барылынлар дейін, аны же правительство тоқтан деді. Үйбі қатшыны де көмектің бағарын түргін келді. Онтан же, дейбілі дейбіт, ол бігі бағарамыд, жоу правительство өлі әді бұд кәдері барабытаған қатшы. Онтан же, құлын тұдар 16-ды қандықты же, мүйін ұшчоттатты әпті. Ду қамнатан әрі Паривисти е таа хтава залга, улуханда. Тургена во се види. Тургена, тургас би немало. Оно во лар улус палтар вала баре, во не мисесе баре вала репте. Деме тура мен ктара, вод кете хртам јапте. Мит пе од мисесе утаса талар репте, хепте. Ти хара утаса талар репте бијака. Ано ки ми еки деа бод хепти дрим па хани пешке, хани ктара тоа тоа рулдар бола јапте. Ано таксам бар на атен нуктојам баралдар. Ано мен хани хпене утан делагарија надва. Прямо неттеме. Холора бы министерство бы экономики, ал хачыны, эй, пенасы, хачыны по колора ден, тормоз болла ден. Аны министрой боллар, эме тоқы суақты ерете нар, эме тормозда құрдуг ете. Эхи проектығы суақтар ден, экес пиздия суақтар ден, эме ане ақтаба құрдуг болар ете. Тосу онында мен министрі пенасы бұна еставды мұн епті. Эй, ол хостолу хай бөтен өші декен епті. Ол министр, ол бігі құратар бұт зай министр епті, өлі аттан ұлыған бүйінгіттен ден епті. Оны де мұнақтан, бүтті мұнақ бұл, нүкті қыдан ақтылар да, онтан тақса сапына күймап, министр тәрілген ұқты, кен онда жұмыстыра сөйлер еді. Әй, кейсі де орқайда етендік, министр дүрет өйен берен еді, ұған берен еді. Ата қанек бейін, бұл прос, барылы нады болам деді. Жонтан алта қатшы қамнап деді. Әп қатшы қамнан, 200 миллион бет берілдер бұл бұта, вот кендер непти нептилер чого гос непродуктин тат хадат ким мотиве Ольга олар буда ата ата дебе пат кине 500
бен тонду курдук сияки бебите босхо бека бенде хабдыгар вот 200 тонду курдук бензин бербите вот аны министерство строительства болдыр ме 300 500 то бербите дуруп бербите эме босхо бит дай бе хабдыгар вонна токтар быта токтаттан чемпионами бербитре деп вот антан атын тректелтен болдыр то төдде бахтын материалны ресурсуна кит биттере вот тотан хадда он мен үйдә бәпнән ол куда хамнан да туту бар бу тәм сахан җавар тага дитен аны болар тә топты бар тендә өсө кеп сеп сеп мен бәп тә тибәте тибә фич ти тә бәте кенәсә тоон сәттә ултан үте бахсы офсыстыва салай ачыта болар булла дитен мен билер белән чичрап чыга мен хам сахан богата сүркүттөн бар турар баһалак дитен баалысты үтүк күнүнен буддук бе это бахсы общество не требует улахан калгаттан такыта жаканада эдеген бе бахсы неле улак обко дестүдүн кенне улак фактически кестен урулат аннук жүйөлөрүн үлөстөн баран онтулган сиен барандар качылар улак ытыстырын барын сулсыстан соттан баран жалдар эпте улкан онну улагана социальный объект улак уханыда социальный объект туруктура окундук бөлекке клубтара хуак осколлара он интернет вот детская сатра хүлбе отучча лак отутулу бу жерлер лок нейт он менен индиян таңдан толок токтору тура жерлер эди ул эм булгана бетинде максулок токтору куракка бир да дулат баалар олору ыңгыран сөбөлө якын олору күмөлөндөр якынден бейти мамам бапоп вячеслав имуровичтен чурапчы халай атчысынан үлелихидер чурапчы обществатын мего добрые дела салай атчыта бапоп вячеслав имуров бейти муннан таара жибита онны болааны так жондор ортолоругар хорохороктор басыга түрөбө тактаганыгынан баран ийлер алара олор бүтүгүн болондор олор дойдубуттен аттан такая жүрөттөр кулбур бетер Данил Барашков этип этим Данил Барашков уала колбоско совет министра первый замны Нулябеки уала барыта Азиза Решетникова Петр Михайлович Кыга народный артист этиддик элбекте этергезле бахсы отчого жыбатап жондор такая жүрөттөр мен болгана билебиз кулабыт үч класс так болгон улак сылайы атанатын сергеге үйрөнбүт жому мен лично бем хетто школага үйрөнбүк ол эгер икки интернат школага куракка үйрөнөбүн курбакка үйрөнөбүн тогорочи середойдуна батын керейден үйрөнбүт улак тулайы дулапа кебин онукче ону бийтиң аран таарандар же көддөсүтра атысбытыр улар жыйлап окуханден бетон ситуацияны батын үйрөтөн көрөн барам үйрөтөн көрөн барам улуктун онукутта үйлөсүппүт онун этетигинче 900 тоон сетте аллаха обществону терем турабыт общество баксы ден онтобут терилетда нелени көрдүбүтүнөн клуб оңорон бар болуп тутутаклуб тутан ону каттан кайдаа кала ону болгона саңлы бүтөттөн качынаны болло вот ону кеспитинен бии орюн оруендер жимсаасын качы көрдөстүбүт министерство культуры көрдөбүт ону болгонотон специалистер билер жондор олок утопизмом занимаясь дейт олар аны катчыканда да уак эпти ол эми олар бу изеатана кастанын кадакылыба сымыйнан жанан жарыктанага жекуду бийти этан таарбыттыр ол эми болгана тобии калгаттан жаканада олок бастан консерв теребепит ахамал сана консерв олонно качыкоо онтон качыкоомуям тирилтелегитте билсеммит олонту таалаапыт тигидик жаа бибилиутан кыротокту улгабарыакпыт сеп ол кенттен капситивитин салгыытыакпыт кирдик тааны бу бастыкы сагалаахыннар буллаа ти өссүт өссө олунни наагылдар таагалыннаа дигинанди дигин онну буллаа ди жаа күндүз тәшерүү бүгүн бихиоттун үтүө жыла камсаахын кайдатарлибитин кинис туритин туунун капсите олоробут билигин кылгас токто булга барыакпыт ол кетте халги кепсетиякпыт
Өстеті күлітікінен күндіз тәшілер бет, онны көрәшілер бет, ұттым бүгін бігі бұл сақас әлгер бәт ұлаққан қамсағыны тағар бұд. Үтіу жылыден нұрот қамсағыны да дек қойап болады. Нұрот қамсағының тұғынан кәпсет олыра бұд. Маннаттың те білігін бұл үтіу жылы сұрықтарын, үтіу жылы қамсағын сұрықтары Дмитриевич Петров келен олар, кенеттің байына жайы бітерана. Оны түнче 1999, 2-3 сылларға үтеу жылы қамсаған сылы әчетейіні кетчі Васильевич Башкарев. Оны тағынан түнче 1997 сыллақтан чүрапчыл ұғын бақсы обсыстыватын бір сілетілі үтеу жылы қамсаған активына кітті әчеті Тимофей Тимофеевич Игорап кәлін оралдылар. Оты деккен 16-16, оты деккен 11-16 дейінлерен кәпсетей кітті қытын сізе. Тимофей Тимофеевич, кәпсәңіз бітін дейді. Бастан бұл бақсы обсыстыватын тәрелілен тұқ үлені келілер дейден. Тәбейті, мен бесәділден олар кәмір Осы алта бейгі тұтан топыпы тиханағы. Алтайын бұтырчоғы осы бейгі олы егерді әппетін күдім. Үті-үті деланнан болар болады. Үті-үті дела ватар, үті дегінен үксе бәйбе қатып. Нұрот күйінен де. Нұрот күйінен қатып. Олы құрды бейі бастанча құлы бұтыртабыд. Үті икан өсмелуенна сумалақ әбейек болар. Оны барсын олақ 100%-на бәйбесі шөпі күйістерінен топу пөттеген. Бұл бәйбек көмілен қырдып бұдан зеруйдан. Бүті біз сағаны бұл үтіу әделі тәрілден, енекенте тәрілден ағалына бейқа өсі өстігінше күлдік қатшынан көмілен өспіті. Оның бұдан ұруен қылабаты бұл жаналы ғыджуыда бастығы бейбіт онтан екестен көттен аламын. Рас болар болар. Шадырын бұл жаны құтты ғыджуыда. Онтан бюджетке келер әмет ұлақан айдарынан инвестициясына бюджет қосқолыны келдірен тұрабын. Тағыс қосқолы тұтын. Тұтын сәтті ұлыс тұтайын тұтан өтер бөппен. Үте, бұра егін қайдақ бар бұқыт? Бұра егі болдыған етекемі тұтылды бұд тұмыл қосқолатын бұра егін ұлы ұлан бұд. Бәлем бұра егі. Бәлем бұра егі тұттып бұд. Лігергәмі бұра егі қалабын? Лігергәмі Ол кәнеттен дескі сат, ұғыян деті, төрдің оға аналлақ, төрдің оға етілдер деті. Мұманы Василий Павловичтен бақсыл оқтауы бәйтін қатшытығар, тұттар бұта. Әпте, ол оқ сүйіз бірген. Мәті оқ патриоттан. Едігі мүкені кірек бастан ұта коммерциялығы деп ұта, негінің қақты қағырбы қоғыс күрдің әті, оны тұтың барсын бұл ұпқа тәбәбі Это гэддэк. Гэддэк таана хүддэ альбах үлэ гэдэлэ бэдэ. Бо, че, канны гэра, че, алта хэттэл стата бола болла. Вонсонан чагэ. Коннык олсыллар устылар эти бир кэрэн хэлэкка. Эти ми хэрэнэ мин тауғыны сыллар тудыр хэлдэн турар дахмэн эдэ. Бақсыннан, че, кытаанағынан, эти, арас, арлаанан, тэттэр тарэр гэн нэгэдэ бэдэмэ. Онны жек дәрімелер түрік тұратшы тағу ғаты. Үксілер әттің Құранақ дейіл бақу ғысетті. Ол күді бұл бақсы көттің бәң әттің дейі. Көлден интернат құлар өретіп дүйерін әтіп. Жек үті тұл өркенің өттен жан тоқты аса тұғы ғақты. Оттан тоқты ауап баға болдығын. Бұл әтеркіл хен тұл бұд есп Қығырда жақынады. Бұрық олып бияға нәйлектер бюджет қатшыталық туаныңыз батық сәрге білген бюджет үш жөтігір саған құлып тұттыра қыдабын. Оны бітерен әбіт, олық жүгағады, оны тұғыдың келдер жақын. Бір басты көй бияқ бізді шөт бюджеті, оны олдан бітерен әрі. Бәйбәйіп олағынықтың 10 сылғадылы осайты сами кәнікі бияқ бі Церковь бастан еге мүк. Таңына делақ бір бейонна. Церковь Покрова пересоғдай бау родит дедіне. Оның төбіт иңнейін олық оқтары тұрар дейіні көндір әммет. Жөлезі бетонны фундамин олардан мүт. Олардан баран олық барсын ған тоғын үрейін бара хаңаттан топып. Олық ойнылан ұнықтан. Олық сторет олық ұғын.
Олостырдан конечно мен мен олоктуудан кепсиэпм барымгынан мен аттан биеме хок болду. Аннык бол. Оно бир ретвелтен кепсиэпм барды нэпти. Эки тигинче бесиллаха таңы жетер колокольня саран туран барам олонно купол олотту. Куполга буланы крест туракта. Оно буланы крест ол барта илина атаганан ол грамыт ден хок ол урушной сахан Олардан там была она, были тогда она там на хардюхо, то был бы тогда она где дупола ребята, эти, она была она дуку. Кунвин таллах лох, я ходил лох таллах. Олег была она, кирин турорга тюн была она, тюн была она вот это, тут ашлар, тюн и кричал, что кирин это она турору была. Он не аллара суйдула таратлар, уотахатлар, он там купал катарана же. Тоха, крест, о тоха, колокольный тур куполыгар, крест турадыла. О туратан кыттада, олок хырдан, вспышка вспыхнула декана. Олок тугуричуха хырдан хала. Хэпти, олок кутталба болар, о үксілері нар кутталға бар бұттыра, хэпти, тух болды ден. Онтан бұла, манна келдер, манна свешенниктер кытты капсетен, Оно было дико зосима, зосима дем барыты. Барыты. Олки Москвалы кытты бәті контакттан капсетен баран, барсан баран, знамениден определенный веділер. Оларта үйәттен, олақ сақылы өйдетен бұханда қабыддық. Тойан таңары бәті, таңары дейті тұтулла. Балаға славия кімді бұлдырды. Тұтулла хайдының көрін үйер бүт, бүтін көрін үйерен, ол тугун иппиттен бол. Ол знамениетин битин көрдү. Ся. Ол ондук болгон тур. Дикте бит бу интернеттен бийек касап. Алло. Здорово, друг. Здорово. Ам бу кеткен мал искребин. Это би көрөр карапта истер кугактар жомуда. Иши добры дела дени Иван Гуревич эмеленип бар кудуканды бу дейдин да. Оно болана саныр эсеме. Бу Свои, без своих нужен, кен, если бы вы давно кикен уют макемете. Он когда где зинен до тохомян, до он то монтажировал он, когда тутал байла емин, он еще горетим. А, о Иване говорю, имелятен и так вот он ук кунан, а то он же или не нарки бирге, ну канасу бугар хачка кабулдун, и кизет пенгу Бастығы жеттіңі болдың, оның түгіна тұппыттыра, мейтерінен. Оның тұппыттыра болды болдың, ол канализацияң дейінің ұлақтыға. Та просто түгін, ұсқолы түгін, таптас көңдерін тұтан барам. Аны білейін, күмігіне ұлған тұптырғар болдыңы, привязанны оқ, туақтағыны, туалетті оқ, оны бар күдіңіз, оны рөлі алла. Ол жерлері, Ибани говорил, что каннеси идет, а Емельяна идет, он осенник тутулдар, блин, он привязка там, бюджетки он лахи для бетер худует, он тоже тяны говорит. Да, кептик там. Типа сейчас бедра было, только улучка голова лава деньги была. Ите бастатан турган сагалаган була, камсаган ите төдүр куттан баарын дүнөндө кайдыр сагалаган кудугун ите эне кеди басыпжетте де бир жекке келлери да каракан ите ден. Онтон ите кедиктан тутуларын бир эктен алар ите де бук. Билин көрдү деп турбат ите валлай ди. Э проекттерим бого ба. Урут урукку кемге ти народ камсаган тутутугар улхан проект экспертиза иген санпин инден улхан турбат эте дойдур динам болбаты онтон бу Иван Сапронович Емельянов үтө жолу камсаган халаячатнан 2 тынча 3 сылтан 2 тынча 17 сылгылды левде кини билим мен бехни гатта хук угынан баран бейте бар ме бейте хөблүдөргөнөн жаргатана хаджар онтон Иван Сапронович үлелер кемегер қолуғыра үйе білу кентік нәлігер культура едін бұлғыстыру өнне дейіні өмелі әкілдер біттірі ол үті өделі қамсағынға түсішіне бі ектен болыпты. Олады қолуғыра үті өделі қамсағын
Ты Марин из Пепекуду хага хагланыгаттан ул вансетте хагадылы тэнча абиеги улягилдерен тураш. Бахам ди. Чарай на кинди башчирив тухтыйны ти. Хола вор тухтый тази бо ир Малайс кирэвэн ти. Кадик таны бра ехохты тулланнар джен. Благоструйство тэйн отчокор бибет это болла ади руттен. Билену токор баттыры яхкурдук. Кото парега готен бабатах инне. Сен бе ханды барары бе екрады болу ханды болу парега оқтырдылар, парегтан оқтырдылар. Оны болылар ол парег сұратын чепсет әрелер, ұлыстар бейдері, туақ парегіне бүрі өтерім беттір. Ұлыстар бейдер кәрде. Мәңаласқа бағыты майя парегтен өп. Ұғыс алдынар емендіктер емін кіптірді, ұлыстыға барға барыды. Ото ол де түйіпой туре боп бұрғаты, сақайырға барыдығыр қылыпыда боп бұрғаты. Эти көрікті данны бүгін де проблема бар. Бүгін де ғаны әнаға бәт ұттылар болан баран. Ол ұтақ ара, егі ағатта қалдырға мен проблем бәрі өз күтірар. Эти берекейіне болылар, үтве деланынан болылар біжеге, сен бір үгі сәлбі қосқыларыға оға таттырығыр, түйіпіла туалеттірі дәбі атықпыттыра. Эти үтве делы программатығыр, Икидынче бир хыллага таныкту. О, прямо ло 12 скуаны тюпло турит витчен. Пара бланыры бар, это тулох ил биттіра. Вот. Ити тю деланнан да? Ити тю деланнан, да. Вот о сколкара, в руку масло скулага, перестройку тута норолар епте. Ото олын биде бене бар бол болды. Ирим-ирим бес чөп көтерімді. Кейт уақытмен бала батынды. Кәдіктаны те, үтеу дейлі ең қамсағын, қайдар ағатығар ке, нұрғыт қамсағын көрдік, сығырын өйден сәп болды дегенден әтті. Нұрғыт инициатива тәде. Үтеу дейлінден Құлғанда беттірген тұппыттара қолыбыр әйте тұмбылға сүйіс үйбеді, сүйіс месілі асқола тасуын тұппыттыр, үтеу дейлін тұппыттыр. Онда бұл әйте Марипінің көрдік бұя материалларын, ол Матте Русынстанттан қатшыланнан күрісі материалын темелігіні әдбе алар депті. Оты бұя көппітан болады. Оны білім көмес бөппіт. Онда әйте тасу тұтыр болар, ұшыда ойы көз олата дейлені директері, Тарас десяткін көмірішпеді. Кені бәрін земляттары олылар әптісіп. Те таас қолы, бірінді бәкілі тұрар. Оты діндік таас қолыны ме бәрін күстерінден тұмылғы тұппыттыра. Тұмылғы тұппытта етуқа, түрегі, чүрапчыға. А, сәп, өйгейін олы, тұппыттыра. Оны ме қара күстерінен қала бұттыра, тұқтыра да қол. Оты бірі ме бұл етікеді Вот телегер болам мы тиене болам мы холобра туту улган территория бия ес берелдети без предоплаты. Холобра телегер мен ол сүйсі бетче сабаяны екі сымка туту материал оңыр туту материал оңыр зоваттан шо догунып чен олар ете. Вот чекен байкен үтче кете. Ол хиттен тиян көддіхе мен бұл хуала бұлдыдылы ол сүйсі бе сабаяны биеден көддіш бітіп. Оныттан разы кіппіт, тақпіт. Вот, оно турбуттара, эмее үтүе жылан турбуттара, онтан кәнігеті бейлікке болан баран бүжек келді біттіра. Вот, кәнігеті үш тура бұны поддержкала бұта бітті. Оны әйте, үндік тұтулар ұтылы бұттыра бағылар. Бағыр әтілер әдір. Кәдік таңы бастан, хағылан баран жа бүжек келдір әділер. Атандық. Білінгі кәмігатты барта әддәттен бұланынар болды. Үтүе жылы күйітеген үті Чем бить, блан на матах ты ходил тогда там мада был, джон надо было, кем этим не то туга хайр был дади, он ну полар был дади. Он ну, джон олохтору ногу стару, о кахаттан олорун велеттери, о дойдоро лохсуяры, о чого тин сюхи теренген он натан, ми ол семена политикане фин улахамда спарар тепте, вот, он эти уле Джон, кедик, кагатен ти тюди лар вептер. Онда динна то улухан, а лядда улан хамсане тепт. Прямо тен би, юс пуко дуна тюхри га баратур улухан док туту паша када бубут. Юс тен чатан тахса ге юле гид. Барай дюдлера улухан ти нади. Барай дюдлера. Онда тюди лар хамсане. Хидре ди апам бараба хлобра. Нехри терге юс тюд биес манну улук. Сүгіні сүгінде бұғатып, әдбейді тұппыдың әлде жондар бар болдар. Десе де төлейдер көй оқылы бұры. Десе де оқылы бұры, мен алыс балықтағар, балықтағар. Түріптен әреттері бары дұғындық жондар дақтыр. Мен дөйді бар оқылы бұры, ұсалданға, дұғдалға, ғоруғап, Николай Демтевістен, тастақы,
Ола бетин бағытынан күйінен, нелен бағылын күтті үйренлер. Эме 11 тақтаны, чүбі бесті ақспозда. Бәдірі неле бет ұтып бұды. Олар үлі әбіттір, динна патриоттар, динна дойдудың тұғы қағалар дөндір. Кемендегі деспекелер тұп бұдды. Олар кейі тағы бәк үнді үлі ғамдас бар бұды. Кендиктаны хүлдә улаккан үле бар бу дәҗи. Ну, токты димәл дә. Ите у хәтта лакы дигәтин дә тынча объект дә ти баһам булба такты. Баһам булды ан тиген улак народ бете инициативатыннан бапруга таран ите дилла капсаң килдерән онлык туту бар бу дәҗи. Я белем бе кылгас токты бу габар як бу уны тәкәпсе тибитен салгы як бу уны та эге бу кәпсетие кыттар гытыгар мәра бу туту дикке 06 16 уны туту дикке 11 6 16 Итин риян тан санаатын этек дете уны тан билден турар мунары итылар гытын бирек гытын сөп. Дөкін дүкарачылар біт, оны істәшілер біт, бігі үстіғым ақпетеріктен әбіт, 32-06-16, 32-11-06-16 дейінлерген кәпсетегі тұқытын сәп. Дәті бігі бастығы үкі үстіғым ақтырға историетіттан тарыян қайда ғаламытын кәпсетті біт, аны білген туғылы барар еген үйтек бұн барын. Бұ қамсағын қанына тейдей туғынар еген. Алексей Дмитриевич. Эти бүгүн ещё баадык беги улуктоктор бут эттилер бу үтүдөлө камсаган, улуган камсаган. Хадда хагылымды атаган кантын үмүтүн нашалата, онна кени хадда хагылынан хадда үлөлөн бар бутун баратын ещё баадык эттилер. Оны көтте бемиме эттим. Хорок иштеп атакма менлерим, эм билбет докторым мен балдарды. Анан бу наставниктар бар, үдәнден мақтанабын. Оныңтан білінге үлі не хыддатар болдақа ете Марин әпедім көрдік 2 түгінші 3 жылтан 17-ті ғығылды Иван Сапронович Емельянап үлілер кемегер әме үдді ұлған күргім нәқтек үлі бар бұда. Сыл ақсын ортотынан Хетто онтан така абиеге үлі әкілдерелері де. Республика өдінен. Үтөйдеғаланан. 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 Нәхіліктәк болдық бұдына. Хетто он, нұх, абиег, тоғайықына, хорох нәхіліктерге білгенде хардым мүн көрдіқ біна. Үсті-үті-үті абиеге тұпы болатшылар. Ол кемнерге үйдеғ тұту бар бұд. Онтан оның тағынан тұрты Марин әтелі бүтін көрдік көрәтші бір-бір вопрос қырылды. Тоғындық бұғы қатай, тоғымандығы дейін. Әті осынан бейі қосарсыны құрығын бөтеріме, нормативны правовой бұлғынанан аға иддебілдер, хақонлар, күйірін елдер, олық тетіме хайдан ер. Оны көтті бейі қамсағын бөтеріме тәбістенге бәдін әмі үлетігін әпті өйінлерін тоқ бар иддебілге бардығыр етпейттергін ол тұтылар объекттер барда проекттар, экспертизаны қаянда аз бұт болан тоғы жақына барай білеғет. Тұл тұғын жаттан ағаяқ, осая аварийне бұл бұт объект ағаяқ. Олды олардан бірікке объект аварийне бұл объект аты басауы етіме, онына бұл бартын толаралар жақылы бұра. Ол еген, етіндік бұғылар майғылар аңа объекттарға тақуатына дейін бейі білеген параегі баратын экспертизалатан, үже туалет благостройства та обязательны требованияға келден, де ғырдыға, ғылаға, температурата, бағарына безапасынаға, оның тағынан тағындағы өттігір благостройства та, ота көйе әті люкка барата ұчоттанан бұтын кәнінеттен бейді білім бейі қатуту бара. Оныңтан, ене ер болдаққа, жон бары етін сөп, тоға чоғыны бұл үтеге ола нұрғы қамсағаны дейін, бұлары барата қосыдасты оқуты бұл болдағаны дейін өттігін сөп, оның мүнде еқі күрәтшілерге әтекпін сөп. Бағарауын бұл үтеге ола қамсағын туға инициатива населения дейін. Ол бұра бір нәхілекке бір әрбек надата оқ болды, өлбек надап олар. Олар дейі, оның тағанан
ухуяннара, аскулалар, спортивный залдар, культура дейлера. Эти барата дунга надо. Онотон бейха эти инициатива тегар именно нехленне мустан перевачередныхан. Бейха бүгін пеннеха бу қандык вопроху бастыкынан көрөмбіт, тұрарамбыт бу үлені үгітар бутегар дейін. Бірін парайя каралар ботката оңырауына ме хыналақ дейлі. Оны олеген қолыбыра атыны парайяқтан бейін баран, қачыларын ұнығыдан баран, үгіттаран барандар. Мәлі тоғыда оқ бұл батын күндікінің нәхеліне бәйті әтінен бейіға бұл мандық нәді ең әті оқ. Әті нәхелінеттен тақсық тақты. Әті нәхелінеттен тақты. Олық тақты. Ол көніттен де барыта бұлаңға кейден оның оңыздар болады. Оның оңыздар. Ол бұл үті өзелі дейді. Оны әті екпін барым құлыры бұл үті өзелі қамсағын мен хана бар оны он тағынан өлбәқ ғысыларсына программалы бұпалдыр. Ол, он түкәді бұ барты ме инициативіне бюджетирование анатан алылар. Ол тәй ме нехелейіне қандық абиеу қоласта бұтын. Дәрді парка, әскебер тұтуыта барты нехелейіне. Өй барай дүргі бұлым анна ғылын ақсын түрде өлбәқ қоластағын болар. Қандық абиегі бекі келдір әбеті программа. Оны бұ үті өделіқым сағын мен ханавар бу дойдуй дүнен маңнеги қолубыр. Қолубыра 16 ғылаға Сочиға экономический форумға Беги Республика бет тиен онна один из лучших проектов страны олан келер. Үхүш местені олан келелді, он егер келелдір. Ол қолубыра мен хана бар Россия метіндік проекттары қомуян, опыттары, практикалары қомуян, бәті ме тупсыран, олардан мы раз кайс калах проектор онрон үлөтө турар булукта билген о үлөтө турар о проекторга федеральный бюджеттен качуугар о кудуканатан Михаил Ефимович Николаев үдөх ме улутчу кеги болара бу манна көстөр калбура беге бу хамса кини терибит хамсаны үйөбүт нелине хамсаны сүнөян улунан бу манны күрөбенге таганда жетип барабыз. Государство менен таамга тагыстайды. Буйтылды истемей ка. Истебет оло. Алло, здравствуйте. Здраво. Бу жокус кеттен Костроменни Ганя Гасенки аңарабын. Мен кеңче тоосу тоон тоосулдан 2 кеңче ага сөгөдүлө Неренгири районун багылыгы бастыга хобби ачты, тутууга хобби ачтынан үлөн тарабын. Кодул деди хылдар бар ровно те үтей жалағалағын нәрәжентінде бұл бұттыра. Әнесіне үтей жалының әтәдерін көддік. Құрымысынна еленгірі өрегені қалымия үтей жалағалысаң ғана тоқты үлдәк, кенлік, тоқты үлдәк, жынырот, өрек өтәуілден бір бұта. Ол көддік. Бір кәкет жәмбейхелігер, Александр Иванович Трегуб жәнкеге, кенті басы бәкке жәмбелер, тоқта жағадда спор зал тұттарын дейін, осколы реконструкциятын оңаттарын дейін, таңқа қалан тұрғыран, бұқаған дәрі бабытақ, әріге хәкі батан жанлар, бұл өсі тұмыран дейін. Чүрмен бөлігер, бұл тас тұтулар бар бұттыра, бұл жақтыр консультациеті дейін, оң местедақ балғыға тұтылса дейін, оңна бұл өсі кыйы болосытын реконструкцията дейін. Манна мен шерка Антоний Максимович дейіні мен тоқты хүрді инициативнай ғылавалы ләбіті тұтулар бағытын үтіге жиылаға тіреяс қалан үтіге жиыла шерчетінен дейін жонын үрік атауан тоқты хүрді әуленің үлкіттіра. Онна иянғыраға ұттан медеген дағаны жан нарот кен тұтта болан тұрар этнокультурный центр дейін топып бұд. Да, дейінді тұлғыда. Жоғыл тұту болдағына қораттан мас дейінді көтірен тағаран, оны местіне архитектордар, местіне проектировщикті проектанлар тоқты хүтті өші тұту тұтылдан үліға келбеді. Оның нәті еқпін мағарауын, үтігі жылға чәрсетінен бұл тұлығы тұтылды ұт спортзалдар арқалары бағыттан елі үңгіреге сталь конструкция гентерлеттенен Маратон Охолдан көрбіттіре, сені кентіне басырыз білер, кені республикасынан, кені үйізінен,
ханны нәһәлеккә барара бар тахурлан кадәрәтә. Аның барса оннан огылдан бар бит. Аның Техкумарыбын бу промышленнән Еренгерер йона ите үтә җыраттан алып торып батага. Оннык. Буракка мен хәдә дәүләтлә бар бит тара. Бу бюджеттан Еренгери корат бит дәрбиегә үләммәт итә барса бәйбет үләһәм битнән барарса, ул гына баран исемен Сибирьен, кого мы сами обитаем, те сибирские там коснор, тугун бриганы, почему не одна хотите было человека? Я не могу кинем, манны было я не хотине, то мы чье дело дени киллерен, я не хотите его улепите индийки, я не могу буку тара было я не, и как сила у тем, мы кинем, хадра идет, и кина. Эшкәдә мөмкин нәкъ хатта. Дөнья дәрәҗәтләр бит, специалистлар белән белгәннәр. Бу ашешеге ике кая курдык ки, ивара фашы бериә курдык ки. Тохты төмән нәкъ тутуыры иттләр дә хатта бу. Тора киңәр гөлләсе вакытта тоттан, аҗаһдар башкалы тендергә килгәннәр. Бала һәнеме, өрешлеге бала һәнеме дигән дия тусадылар хатта. Төмәт иде, үтәгә дила таһанан, ке ите һек кеше китнәр, тачы, бала һәнеме эшкәбетен. Бирини хана да хатта. Оча тоо биле билемага ки хадай дала бул ханилары үгүш эде. Тоо үтү ана холовра бүгүн күн нака жону бу куярду жону санааларын урукку билемени кепсирду. Бала ини ва бадак валлади. Бине ана алга хадай. Кедиктан уй бантрын таап тете мин ыйтык бу бупун каярат өттүн тарыян асты байла. Холовур бу Кадиктан федеральный да республиканский да программалар баллар дит. Туу болдун, арас, кайска, социальный да түнен болдун. Ону тахана бу үтө дела бар болды дит. Туок уратлахтары иди. Эп, тук. Манда-манда кетек ма. Тубу Николай Николаевич Костромин этитигер эме мен хөпсөхөвен беге промышленный районнардан бүгүн нака Hem bir barbıt, kendiler bir hikaye zayıfkaların tüherler alırlar. Kalıbıra bugün, bu yıl bir hikaye halatı var. Ehil, Nürngiri rayonu var, Nürngiri koratı var. Onun kahıya buluğu var. Onun kahıyağın üzeri tutuların, reklam etmeyen bir yaktarın tutuları var. Üzeri üp kaçı körümmet, bilgin parayı ekspertizi alatan ılanmıt. Bilgin tutar padiretçik. Конкурсы болары турар. Аны күннәргә булуга, моны тәһил мәна бар Нюргери горатыга промышленный корокка хөтта үшүге беге бәвет бары таптыр олон кубут үһүга булуга. Культурна бияк бара балади. Монна әти эспитин кодок ток бар, очылтагы бу арка конструкцияда бар тәне Нюргери оңлар да ийер. Аны мен сөпсәбен. Беге бу аяк мутата эме Урут нәһәлене тотан хагала казлар бит объегын намулуһун тастах нәһәлегәр именә онды конструкциядан тузылды бит объеге үләкел килде дивит бу аспыт ый бәсе гылатыгар дөннәр дөн хүддәгән име турырган турулган кемелән үләкелләрендәр үрән көтән билен хлас тиягә шведиягә үре бәләрен дөрүйларын качайдан килгән бадылар Антон, бу тухти это те. Уйбан Тронтаевте. Уйбан Тронтаев, Ельцин Кемигер, Кеминетте. Уйб качи корулдели, так нам было того, уйб там качи тетинна упатгетти дуэла. Тетинна, устанен маннык, бихе республика, республика это бота федеральный норматив тарбалдар. Колбура нехлене ахсанна. Нәһәлене табачча буллагана бу батчыгы объект мендә тутылды тахтендер. Нормативтар баллар би кайдак тахты нормативы хатан бута төһәм бар баппыт. Окон бар бутыгар бир олеген бу үтү яла камсаһын кыра ий мендә кыра мал комплектне объекттары бу бәвет бу Асен Сергеевич туттырары бу үтү яланы
кини билигин өссө күшке хайнаран онна өссө күшке өйөн дейм барабын. Уже билим үч этап ди. Болоро би программами үч этап бутерлор вот мен этер булака бу үтүйөлө мен бастан эки тең чагыл денете. Онтон добрые дела моя Якутия 21 веке ему бута. Онтон эки тең ча бу весело нараттыгар он агысылдагы Айсен Сергеевич осы улухан проектка родные города и села ден бәтин укаганан таһаран бу үтүйөлө кайсыкта ол хегер кирен олар. Ол камса ол хегер киломат би карат нәһлектерге аяк саннах кирген нәһлектере донок барбатнар көспөтнөр бәдерин дөдүлөр олуксуйдуна демет бу үтүйөлө камсаны бүгүн күнне кылды тура. Ся дионна түк битер бастан ким тертабит үлүдө спикки хуйтунан инекеги басы көп кылгасты ком бакын бетчөк үндө. Эми түмгөр манне деп барабын. Үтүйөлө ган дастутура бу батахты. Он нерене батынан бебе алкымыр хуйден олора батахадарда така кырап булуштурустуган баты кирди. Тетүмө манне деп. Үтүйөлө тон история кирен турар. Онда бүтүйөлөндө боллар бир күн улустарына нереттерин батыран тагды.